An rudatar cluiste gan nágur sort dríhid atá sa scéim seo. Gwyl plan structure an leis an gaeg ar cur chun cíne scoil. Tá deis an aithantas áld don méid atar siúil hana hénig agus tá deis fiosú agus cur leis seo. Is scéim é nach gwyl omíoc idir na scoileanna éagsúla ach gwyl díirithe ar fios agus iarrachtaí na daltaí hénig i do scoil hénig. An difear is mó a dhéanann an scéim seo ná gwyl structure ar leithein gur féidir a leanúint tríd an bhliain gléir leis an gaeilge chur chun cín. Tá deis ann don gach eile dalta bheith lárnach ann agus tá deis ann díirú ar na riachtana si atá ag bhór scoil phobal hénig. Tá na daltaí i bhfáil ach is féidir lina cabhrú libh cintú go bhfuil imeachtaí agus feachtas éagsúla ar siúil le linna bliana goléir a cintíon go bhfuil an gcuan á normalú ar scoil agus go bhfuil a thuile deisena úsáilte ann. Tá cúnsí difriúla i ngach eile scoile agus tá míad ardalacha sin agus tuigimid sin ach tá míad na ann leis na dúnán sin a thárú agus na deisena a hapú dá bhar. Tugann an scéim seo deis do na daltaí pé gaeilge atá acu pé gaig atá á úsáid a cos na rangana a úsáid agus a urbert las mod an seo mar ranga agus saol trí gaig a bheith acu. Rud amháin a bheith muid ag déirí ar na cumas na naltaí in san teanga haon agus bheith muid ag déirí cur le cumas leorthe na naltaí in san gaeilge agus tá mé sé mar duine dul mé sin gaeilge mar agus mé ag an airbhain leibhéil agus Creidim sé go leidir go bhfuil níos mó gaeilge ag an grá a gáilta na mar héalann siad agus sílan go mo déine an tríd na rudaí a chuir muid ar fáil nó tríd na déisina a chuirt ar fáil faoin scéim sílan go nach nóí ceidhhaid do na daltaí inné ama go bhfuil siad níos cumasí sa gaeilge na mar thagann siad agus go bhfuil siad tríd na déisina sin go bhfuil siad déis an teanga leabhair agus go dtiocfaí fios orthu mar gealair sin. Curann si pobl na scoile ar fád ag obair le céide. Agus curann si pobl na scoile ag smaoinemh agus ag leart faoin gaeilge. Agus is deas an rud é an comhoibrú sin a eicáil agus is rud comúnta a bhíonn ann muintirí agus daltaí ag obair ar choléibhead ina céide agus cinnte tugann sé deisena do daltaí agus do muintirí freisin rudí nua a fhoghlaim agus dulsa seansar rudí nua agus bíon muid ag cuimsiú agus ag comasú chuile éile a páirt de oireann na scoile agus de phobal na scoile trí obair na scéime seo. An rud is mó a cheasann amach domsa na chuirsaí muiníne nuair a théimid amach ag scoil don chéad uair bíon tú anna bhraithint go mbeanna go bhfuil na muintirí nearmhíseach nó cineál imneach faoin cuairteoir seo le géilge ag teacht chun na scoile mar níl siad a dathaí ar sin go háirthaann scoil na tí adó níl siad a dathaí ar gná chórá léthúil a bheith acu trí bhean na gaeilge. Is stócha go bhfuil an teanga acu agus tá siad bra ábaltas bra chumasach am an teanga a bhuana agus rud eile ar fad gná chórá a chur ar siúil. So nuair thagann na cuairteoirí seo agus iad ag leirt leo is minic a bhíonn siad cineál nearmhíseach mar is rud as an gná a bhíonn i gceist sin. Ach ceantas na rudí is mó a heacnaíon lomsa faoin ról seo ná an difear sin a eicáil na muintirí idir an chéad cuairt agus an tríú nó an ceathrú cean nó muid lo ag ardú brataach an céadú tar éisteoibh an scéim a chur ar bun. Bíon sé aontach an tathrú sin a eicáil iontu go bhfuil go dtuigann siad gur cé go bhfuil sprochanna le buint amach agus chéad go bhfuil structúr ag buint leis an scéim thar aon rud eile tá muid a géirí orthu deis na cainte a chruthú do na daltaí agus dóibh féin agus do réir mar a haon siad a dathaí ar sin ardaíon muiníon sacú go nádartha agus chuann sé glundar ar mo chraí iad a eicáil ní ag deirú an phróise sacú ní dóibh an chóras a chur ar bun agus taithaí áil ar an scéim agus oiriine mar éireann bíon mang go gaire orthu agus tú ag teachtar chuir tucú seachas an suirt nervhí sin a bhíon an ag an tús agus sin ceannas na gnéthe mó an scéim a hatníon lom.